Цӕгат Ирыстоны чырыстон диныл хӕст адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иумӕ Хуыцауы дзуарӕфтыдмӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл чырыстон диныл хӕст адӕмӕн арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Хуыцауы дзуарӕфтыды бӕрӕгбоны фӕдыл ын зӕрдиагӕй арфӕ кӕнын, ацы рухс бӕрӕгбон уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ уды хъӕддыхдзинад, амонд ӕмӕ уарзондзинадӕй хъӕздыг уӕнт уӕ бинонтӕ, фӕнысан кодта регионы разамонӕг. Ирон адӕмӕй хонынц доныскъӕфӕнтӕ. Ӕхсӕв Алайнаг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг алчыр Герасим адӕмыл дзуӕрттӕ бафтаудзӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ бӕрӕгбонмӕ цӕуӕг адӕм фылдӕр кӕнынц. Зӕххон тӕригъӕдтӕ ссыгъдӕг кӕнынӕн сын уый тынг ахъаз у. Доныскъӕфӕнты республикӕйы арӕзт ӕрцӕуынц сӕрмагонд бынӕттӕ. Сӕ иутӕ Фиагдоны нӕлгоймӕгты, стӕй Алагиры сылгоймӕгты моладзандонтӕ, иннӕтӕ Сыгъдӕг Никъалайы номыл аргъуан Бирӕгъзӕнджы ӕмӕ Павлодольская станицӕйы аргъуаны. Ирвӕзынгӕнджытимӕ иумӕ бынӕтты рад хӕсдзысты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ.